Sisimiut timersortarfiani maannakkut isersimavugut ulluni tulliuttuni aallakaatitseqattaarnissatsinni sineriassuatsinni aammalu nunatta avataani malinnaasut malinnaalluarnissaannik kissaappagut. Sisimiut timersortarfianinngaanniit ulluni tulliuttuni malinnaaffigisassavut tassaapput assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunnerat. Ukioq manna pissartanngorniunnermi iligiit tallimat arnani unammersuaqataapput. Tassaasut SAK Sisimiut, K-33 Qaqortoq, GSS Nuullu, tamarmik Nuumminngaanneersut, kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Angutini inersimasuni pissartanngorniunnermi ukioq manna peqataasut iligiit taama tallimaapput. Taakku tassaapput SAK Sisimiut, Norsaq HC Aasiaat, GSS aamma Nuuk, tamarmik Nuumminngaanneersut, kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Maannakkut tassa unammisut siulliit malinnaaffigisassavut maannakkut ilisaritinneqarput. Tassaasut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut maannakkut ilisaritinneqarput. Tassa Nagdlunguarmiut uani unamminermi aallartilersumi taartunik kiateqarput. Nagdlunguup arsartui ataasiakkaat maani Sisimiut timersortarfiani alianaarput. Nummer 27 kiatilik Kiartaaq Ingemann Geisler Sisimiormiuuvoq. Kiartaaq unammersuartuni takusalertaarparput. S-68 tunuliaqutaralugu unammersuartuni peqataasartoq. Taava aamma Sisimiuninngaanneersoq Kulunnguaq Petersen Hvidstein nummer 17-imik kiateqarpoq. Taamatuttaarlu Louisa Berthelsen nummer 10-mik kiatilik Nagdlunguarmiuni Sisimiormiortaavoq, ukiorpaalukasinngorpaali aamma Ilulissarmiut iligiit peqataaffigalugit unammersuartuni peqataasarluni. Tassa Ilulissarmiut ukua arsartui eqqarsaatigissagaanni Sisimiuninngaanneersut, tassami Sisimiuni inunngortillu peroriartornikut arfinillit maluginiagassaavoq iligivaat. Aap. Taamaattumik nuannertorujussuuvoq sineriatsinni aamma massakkut timersuummik aallutaminnik aamma ingerlatitseqqiillutik taamatut peqataanerat. Aamma taamatut ippoq illuatungaani Nuuk, NUK-kormiut aamma nunaqqatitsinni arlalinnik aamma arsartoqarput. Taamatut taama sinerissaminngaanniit soorlu Tippu aamma Aasiammiuuvoq aamma iligivaat Nagdlunguarmiut assersuut aamma. Suu Tippu Rafaelsen Nagdlunguarmiuni arsaqataasoq. Taanna Tippu Geisler Rafaelsen nummer 23 kiateqarpoq. Uani unamminermi aqutsisuussapput Abel Frederiksen aamma Ivaaq Sianiali. Ivaaq inuusuttunnguuvoq. Aatsaat siorna inersimasut pissartanngorniunneranni Ilulissani pisumi peqataavoq dommeriulluni. Kisianni aamma tassa qujanartumik aamma nuannarigamiuk suli aalluttuarsinnarpaa. Ilaatigut dommerit nutartertarnerat ukiut ingerlaneranni akuttusarnikuugami. Kisianni tassa ukiut kingulliit aamma inuusuttunnguit Dommeriunermik soqutiginnilluartut saqqummillattaasalernikuupput. Taamaappoq aamma qujanartaqaaq taamatut sineriassatsinni assammi arsarnermi taamatut siuarsaaqataaruullutik siggaqataasarniartut amerlatsikkiartornerat, kisianni ajornartorsiutigavarput aamma amerlanerusinnaanerannut tunngasoq. Siuttorisartagaat aammalu ukioq kingullerni annertuumik kivitseqataasartoq Inuk peqquteqavilluni massakkut ilinniarnermini atatillugu Tasiilami praktikkerami, taamaattumik taanna peqataasinnaanngimmat massakkut allat inuusuttut aamma peqataavoq. Taamatuttaaq aamma sisimiormiunngoqqinnikoq sisimiormioqaterput Albert Lyberth, taanna aamma suliffimminut atatillugu angalagami maani peqataanngilaq, kisianni Aapili Aasiammiuvoq, taavalu una inuusuttunnguaq Nuumminngaanneersoq eqqaamaniarpara Tunuminngaanniit aamma aallaaveqartuulluni. Soo. Aamma tassa peqataasinnaanngikkallartut eqqartorneranni aamma ilannguttariaqarpoq Nuummiut arsartuini maqaasineqassaqisoq. Qularutissaagunanngilaq. Aviana Kaajammat. Aap. Maannakkut aamma ilinniaqarnerminut atatillugu assammik arsarnermi pissartanngorniunnermi peqataasinnaanngikkallartoq. Taanna Iligiit soorunami maqaasisaqaakkisuat tungaaniit isertitseriallarpikkami. Assut aamma. Kisianni iligisartagaaniippoq aamma pikkorilluinnartoq Ilona Olsen Lennert aamma GSS-imi unammeqataasareerluni maannakkut timersoqatigiiffik Nuuk peqataaffigalugu unammersuaqataavoq. Taamaappoq ukua pissanganarput aallartinnissaa qanoq issanersoq, oqarnittut unammineq siulleq pissartanngorniunnermi pissanganartuaannartuugami qanoq unississanersoq. Aallartilluarnissaq pingaaruteqartorujussuusarami unammersuarnermi. Laura Dikam appakaannialersoq sakkortuallaamik sakanneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Marianne Stefani Mari takanna arsamik aallartitsereerpoq. Mianersoqqussummillu nittaavigineqarpoq Christine V. Lange. Tortaaraq Ingemann Kaister. Unammersuarnermi uani siullerpaajalluni isertitseqqaartuuvoq. Målmandi ilisaasimalluaramiuk qanoq isertitsiveriassallugu nalorpasinngilaa. Suu. Dommerini aamma tassa sungiunniagassat ilagisarpaat pisup qanoq naammassinissaata utaqqimaarsinnaanissaa. Suu. Ilaatigut tassami frikastiusussatut isikkullit uteriisernikkut isertitsinermik kinguneqariataarsinnaasarput, tamakku aamma dommeriusut sungiusagassarisarpaat. Nagdlunguaq sassasilluni assersuinermik aallartitsivoq. Christina V. Lange isertitsivoq. Aamma taanna nukittoorujussuuvoq, aamma isertitseriallaqqillunilu inummi unamminermi unitsikkuminaattorujussuusarpoq aallarluaraangami tassa aallasattarpoq. Unitsitassaajunnaavisalluni. Nuuk talinnganerumaarluni uani unamminermi assersuinermik aallartitsivoq. Rundgangimi taasartagaat massakkut systemi arsaqarnatik ingerlallutik aamma ammarniarsaralugit sassartinniarsaralugit ingerlapput. Nagdlunguarmiut isertitsillugit aatsaarluinnaq isertitsivoq Laura Dikam. Aamma ingerlatiinnarlugu Christine V. Lange isertitsivoq. Unammisut naligiilersillugit tamarmik marloraarput. Tassa uani unamminermi marlulissat imminnut unammipput aamma. Suu. Nuummi arsartuusoq Karla Dikam, nummer 6-imik kiatilik. Nagdlunguarmiullu arsartuat Laura Dikam. Kaalangooq minutsini tallimani angiulliulaarpoq. Aappi. Aamma taakku assigiittorujussuupput. Suu. Ilisarisimanagit paarlaattoornartorujussuusarlutik. Maaniinnikuugami Kaala. Aap. Aamma sungiusaqatigisarnikuugami SAK-kkormiut sungiusaqataasarluni. Immikkooruteqalaarnera taanna malunnarsilikkarnikuuarput annikitsumik. Assigiinngilaarnerat. Titarnerup killilianut tunniuteriagaq uani Monika Olsenip akornuserluarpaa. Gerda Ingemann appakaanniartoq sakattarneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aamma atortorissaarutit eqqarsaatigalugit maluginiagassat ilagiumaarpaat, aana Nunu Maria Lukassen isertitseriaraluarpoq. Appakaatereersoq sakanneqarmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq. Tassa team timeoutertoqartillugu atortorissaarutit eqqarsaatigalugit alutornarniarput aamma takussallugu, dommerit nakkutilliivianniippoq toortagaq. Aappi. Allagartannguaq qorsorpaluttoq tunniunnagu toortagaq sakkugalugu team timeoutimik noqqaassuteqarneq nalunaarutigineqartartussaavoq. Taamaappoq. Taanna qangatut allagartat tunniukkunnaarlugit kisianni toortagaq taanna maattorlugu timeoutertoqarneqartartussaalluni. Nipaa qanoq innersoq allallugu tusaanngilakka. Aap. Kisianni sillimateqarput manualimik taaneqartakkanik takanna arlaannik ajutoortoqassagaluarpoq teknikki kujanaartorsiortoqassappat sillimatit takanna aamma piareersimatinneqarput. Aaqqissuussininngaanniit kattuffimmiillu. Tukummeq Berthelsen, Nunu Maria Lukassenimut. Nunu Maria oqilalluinnarpoq unali iserteriakki iluatsinnagu. Unamminerup unammersuarnerat ingerlaneranni taakku illuanut pipallattarnera Nunu Maria Lukassenip takullattaassallugu taanna ilimagereersinnaavarput. Ja. Assut oqilagami pikkorillunilu. Taamaappoq. Aamma taanna ilisarnaatigilluarpaa saamiugami aamma taakkuuna isertitseriallaqqissorujussuusarpoq. Gerda Ingemann Geisler isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni naligiikkassalerput. Tamarmik pingasoraarlutik. Una dommerip aalajangiinera soorlu Christina V. Langep isumaqatigivallaanngikkaa. Tassuunakkut immaqa taava dommerip takutittussaassagaluarpaa suna peqqutigalugu taamatut siggaarnerluni allorissaarpallaarpaa imaluunniit sunaana. Ja. Isertitsigaluarpoq kisianni sakattarneqarluni allorarpallaarsimasoq ussersorpoq. Aap. Ivaaq Sianiali. Aap. Ullumikkut ulloq suliffiusoq eqqarsaatigigaanni Sisimiut timersortarfia tamassa innullualaarpoq qanorli ualiimippat. Tassa qularnanngilaq unnugu unammisussat kingulliit maanngaanneersut SAK-kkut unammilerpataasut timersortarfik soorluuna kiallunilu nipitungaatsiassasoq. Aap. Sisimiormiut takutikkiartorumaarpaannaasiit qanoq nipeqartarnerlutik. Taamaappoq. Pilunnguaq Olsen strafferluni aappassaa isertitsivoq. Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Tassa unammineq aallartinnermininngaanniit massakkut ukua naligiikkannertorujussuarmik inissisimapput aamma imminut nassaariniaqqaartaramik. Nalinginnaasumik ukua Nuup avataaniittut aamma unammersuarnerni pulaniaqqaalaartarput kamptræning taanna taaneqartartoq amigaatigisinnaasaramikku kisianni aallartilluartorujussuupput Nagdlunguarmiut angummapput. Louise Berthelsen periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Målmand pisarigaluarpaa arsalli inissinnera iluatsinnagu. Karanni aamma Ilulissani najugaqarnikuugami aamma Nagdlunguakkunni unammisartunikuulluni taamaattumik una aamma ilaasa ilisarisimalluarpasikkaa taama. Aap. Qanoq sukkut isertitsiveriassanerlugu nalerpasinngittarpaa taama iliginikuusatik. Unammisartuut ila aamma ukiualunni unammisartooreersimalersut. Suu. Imminnut ilisarisimarrateqaat. Assut. Titarnerup killianut tunniuteriagaq iluatsinngilaq. Arnannguaq Berthelsen nummer 5-imik kiatsilik. Assersuinermi isersimatinneqartarpoq taavalu Saassussinermi Mari Stefani isertinneqartarluni. Aamma angigami. Suu. Taamaalilluni tassani inissisimatissussatut timimigut piukkunnaateqareerluni Arnannguaq Berthelsen. Inuusuttoq aamma piukkunnaatilerujussuit ilaat. Aamma nunanut allanut unammisartunut talentholdinut taaneqartartunut aamma misilittagaqalereerpoq Arnannguaq aamma. Massakkut peqataasarnera akuttunerulaaraluartoq kisianni isumaqarpunga aamma piukkunnaatilerujorujussuusoq aammalu takutitsilluartartoq. Nukittuusorujussuugami, nukittoorujussuugami. Pilunnguaq Olsenip Monika Olsen tunillualaavippaa. Monika puuani unamminermi isertitaani siulleq isertimmagu Nuuk målinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Arnannguaq massakkut saassussinermi titarnermi atorneqarpoq Marianne anersaartortinneqalaarpoq. Maaqqasoorsertilaanngualaariarlugu. Nertaaqqat taanna aamma ilisarnaatigilluartarpaa. Allamut qiviaqqasinnarluni tunniussinngikkuni isertitseriariataarsinnaasarluni. Suu. Titarneq qaangerlugu tummartoqarsimammat Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Misilittagartuullunilu aamma salloqittariaarnermut pikkorissorujussuugami. Arnarpoq Pigi soorlu tunuaniit ajunneqarpasikkaluartoq. Suu. Dommeri kisianni taamatut naligiinnginnamikku arsarneq ingerlaqqippoq. Nuuk massakkut periarfissarsiorluni saassussivoq. Isertitseriarnissaminut periarfissaqalerluni. Målinik pingasunik siuarnissaminut periarfissaqalerpoq. Dommeriusut eqqarsaatigalugit aamma pissanganarpoq ukioq manna assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni Savalimmiuninngaanniit dommeriujartortoqarpoq. Taakkuulluni tulliuttuni takullattaassavagut. Pikkorinnerni Savalimmiuni dommeriusartuupput taakku. Qanoq nalileeriaaseqarnersut aammalu qanoq sakkortutigisumik assammik arsarneq ingerlanneqarsinnaanersoq. Killileeriaaseqarsanersut taakku aamma pissanganarumaarput takussallugit Savalimmiormiut dommeriujartortut. Taamaappoq. Aamma Savalimmiormiut massakkut ila nunatut annertoorujussuarmik assammik arsarnermik siuarsaarujussuaramik. Taamaattumik aamma Innarluarmi aamma unammersuarnerni assigiinngitsunik takutitsilluaqattaartorujussuupput, qularnanngitsumik aamma dommereqarnermikkut taamatut aamma siuariarujussuarsimassasoq qularnanngilaq. Kattuffittut nunatullu immikkut taanna annertuumik iliuuseqarfiginikuugamikku. Ilona Olsen Lennert aatsaannguaq isertitsivoq. Nuuk taamaasilluni målinik pingasunik siuarsimalerpoq. Minutsit siulliit naligiimmersuleraluarlutik. Minutsit arlalialunngorpaat Nagdlunguup isertitsinani. Tippu. Tassa aamma Tippu aamma isertitseriallaqqissuuvoq aamma. Suu. Angillunilu nukittugami pissanganassaaq uani arsarnermi qanoq arsaqatigilluarsinnaatigissanera ilani. Titarnerup iluani Monika assersuimmat dommerip Nagdlunguaq isertitseriartussatut nalilerpaa taanna paasinarpoq. Gerda Riemann Geisler maannamut marloriarluni isertitsereersoq. Takanna piareerpoq. Målimiittuusoq. Kuluk Puutik periarfissinnagu uani unamminermi pingajussaa Gerda Riemann Geisler isertitsivoq. Tassa unamminerup aallartinnerani Kaaranni isersimaqqaarami Nuummi kisianni annaasseriarneri iluatsippallaarsimanngitsutut nalileramikku massakkut målmandi allannguilaarfigalugu misilippaat. Kaaranni pikkorissorujussuuvoq aamma arsarluaraangami annaassaqattaarujussuartartut nalunngilara. Kisianni massakkut unammersuarnermi iluatsitai annikinaarmata paarlaat målmandi misilittut paarlatsinaarpaat. Ilona Olsen Lennert tamaviaarluarnermigut inissakikkaluaq aqqutiginiakki. Taamaattoq isertitsinermik naggaserpaa. Joo. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni, Nuuk arfineq-marloraartillugu. Assersuinermi Arnannguaq talini atorlugit screeneriniartutut nalileramikku fejlscreeningimik nalilerlugu dommeri massakkut Nuuk. Ussersorpaamik dommeri taamatut, suu, Nagdlunguup paarlatsissamaat taanna akkutilliisut apeqquteqaramik dommerimut. Aap. Aamma nuannerpoq takullugu tassami dommerit soorunami oqaloqatigineqarsinnaasussaagami. Suu. Taamatut paasiniaasoqarnera ilassilluarlugu nassuiaappai. Suu. Sooq taamatut nalilersimanerluni. Titarnermi, assersuiniarnermi, imaluunniit angribernermi, saassussiniarnermi talit atorpallaarneqaraangata illuatungaani dommeri siggartarput, taamaattumik tiimeqq immaqa taanna atoraanni pitsaanerpaarpaajuvoq arlaatigut talit attaassutigippallaarnagit nammineq arsaq paarigaanni. Suli tassa Nagdlunguup sassasilluni aallarussaqattaarpaa. Illersuiniarnini 5-1-itut taaneqarsinnaasumik massakkut atuarivaa. Naruti Kam isertitseriaraluarpoq. Målimiittulli arsaq kingulliulluni attormagu sinaaniit Nagdlunguaq. Ilummut iluusinermik aallartitseqalerluni. Minutsi oqaloqatigiikkallarnissamik piumasaqarput. Nagdlunguaq uani nillatsiarnermi kissaateqartuuvoq. Qularnanngilaq isertitseriartarnerminni aaqqinniagassatik eqqartussagaat, soorunami aamma forsvari taanna iluatsittortaa 5-1-ernerminni illersuiniarnermik taaneqartartumik iluatsitaat ajunngillat, titarnermooriakkat tigoqqartaqattaarpaat, kisianni illuatungaani saassussinermi isertitsiniartarnertik taanna aaqqinniagassaralugu. Minnerunngitsumillu aamma isertitseriaraangata NÛK, Nuuk målmandiata annaassassat taakku aamma amigaatigilaarpaat angummateqqinniassagunik Nagdlunguakkut. Bakkryds aamma kingulliit iluatsivoq. Nuummiut oqaloqatigiittut aamma tusaatsiarpagut. Tassa taamatut minutsit ataaseq oqaloqatigiikkallarnissamik team timeoutimik taaneqartartumik noqqaasinnaatitaasut tassaapput arsamik tigummisuusut. Aatsaannguaq Nagdlunguaq arsamik tigummisuunermini taamatut kissaateqarpoq Toortagannguaq atorlugu. Suu. Siullermeerluta taama takugallarujoorput. Tassa taamaappoq. Tusaallugulu. Ja. Takugaaka. Sissoqattaallualaavippoq. Kiortaaqqap Pilunnguaq pisarivillu pisarivaa. Sisimiormiuugami salloqittaagami immaqa oqarsimassooq nagu. Nagdlunguaq aana illersuiniarnermini sakkortulaartumik pissuseqarnini iluatsittaqattaarpaa, ila aggressivimik taaneqartartumik. Ilona Olsen Lennert pingajussaa uani unamminermi isertitsivoq. Sukkasuumik saassussinermi målinngitsoortinniarsarivissorlugit taamatut arsamik paarinnittoq tiguniapallattarlugu iluatsittaqattaalaaraluarpaat, kisianni Ilonap putoqquppoq taanna isertitsilluni. Tassa minutsit 17-issaat maanna ingerlavoq. Maannamut isaatitsisoqarujussuanngilaq, mumereernermi isertitat tulleriiaaginnalernianngikkunik. Aamma unammineq siulleq pissartanngorniunnermi ila arlaatigut eqqumiiffeqalaartarpoq. Tassa immikkut issuusarput. Iligiit aallartinniarfiat Louise Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Taannali Kuluk Budikkip piareersimaffigilluarpaa. Aamma Eqqaamalluarsimarpasikkamiuk suut tungaatigut isertitseriartarnersoq. Suu. Louise Berthelsen. Taamaappoq. Målmandip nalunngilaa Louise talini ammukanni periarlugu qummut isertitseriallaqqissorujussuusarpoq teqeqquat eqqorluarlugu. Kisianni soorunami aamma ataatigut isertittarpai. Nallunnguaq aamma målmandiminnit paarlaapput. Tassa inuusuttoq massakkut isertippaat Paninnguaq aallartinnermi isersimaqqaartoq. Annaassai annikikkamik taamaattumik massakkut aamma taakku paarlaasut takusinnaavaat. Titarnerup killinganut. Ja. Marie Stefani, Peertaaqingimaanni tunillualaavippaa. Peertaaq tassa inuit marluk pisarivai ataatsikkut tigullugit, taava taamaalilluni titarnermiittut Marianne Stefani ammaatingaatsiarlugu ingerlaannaq soorunami takugamiuk tunivaa. Aamma tassani takusinnaavarput unammisaasa Keertaaq qanoq eqqummaviffiginiartigigaat. Taamatut marluutsittassagunarpoq taama pisunik paasinnippallattartorujussuugami Keertaaq Ingemann Geisler. Taama. Taama periarfissanik takkuttoqartillugu. Taamatut tunniussarnissaa aamma ilimagineqarsinnaalluarpoq. Ilona Olsen Lennert. Sisamassaa isertitsivoq. Tassa isuaninngaanniit takananngaanniit Ilonap iluatsittaqattaarpai aamma minnerunngitsumik uani NÛK pressernermini aallartittarami takananngaanniit iluatsittaqattaarlugit inummit inummut unammillernerminni tigusarisaqattaaramik. Tippu Geisler Rafaelsen isertitsivoq. Arnarpoq Piit titarnermut tummaqqavoq una isertitserialivimmat. Suu. Aamma sikkajaarnertut taaneqarsinnaavoq aatsaannguaq pisoq. Nallunnguup aaqqinniagassaat forsvarimi illersuinerminni tassaanerpaavoq takanna isua, kisianni aamma illuatungaani Nuuk saassussisarnermini inummit inummut pikkorikkamik taava pisarinnittaqattaartik isuatungaaniittut ammaqattaaramikku. Taanna iluatsittaqattaarpaat. Christina V. Lange, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Nuuk målinik pingasunik siuaqqarusaartuarsinnarpoq. Suli qanorluunniit pisoqarfiusinnaarpasippoq una unammineq. Taamaappoq aamma pissanganassapput soorunami ukua ila qasujaassutsikkut qanoq inissisimanerit ersarinnerulertarami immikkoortup aappaata qiteqqutsilernerani. Suu, minutsit qulit kingulliit ilaatigut allannguutaangaatsiarsinnaasarput. Peertaaq Ingemann Geisler, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Suu. Minutsit 20 iluanni isertitat tallimat. Suu. Tassani takusinnaavarput Iligiinni qanoq pingaaruteqarluinnartigisoq. Aamma sungiusaasutut eqqummaariffigisassaapput unamminerup taamatut soorlu naammassinissaannut siaarluarnissaat paarlatsissamaatit aamma qasuersertitsinermi atorluapallalaarnissaat arsartut taakkuinnaviit atoraanni aamma naligiiffiusuni unamminerni sakkortuuniluunniit sunniuteqarnerluttoorsinnaasarmata. Ila. Aamma unammersuarnerup aallartinneraniit unammersuariaqataasut arsartut arlat aamma peqataasutut misigitilaarlugit. Suu. Isersimatilaartarnerat taanna aamma pingaaruteqartarami. Taamaappoq. Misigitilaarlugu aammalu sunniuteqaqataaneq malugilluarsinnaasaramikkit taamaalillutik. Aportaasimasutut niuerneqarpoq. Taamalu Nagdlunguaq arsamik aallartitsinneqarluni. Peertaaq Ingemann Geisler qasuersaartinneqalaarallarpoq. Maannalu Kulunnguaq Petersen Hvidsten isertinneqarpoq nummer 17-imik kiatilik. Unammilermata, aallartilermata oqarama Sisimiormiut arfiniliusut, kisianni arfineq-marluupput målmandianut minittuaraluariga. Aap. Ilulissarmiut arsartuini. Kisianni aamma arlallit tamangajammik Ilulissani aamma najugaqalernikuupput. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq målmandip attoqqissassimappaggu Kinioraanneq aallaqqaataaniit aallartissinnaavoq. Målmandilli attunngippagu tassa dommeri siggarsinnaavoq isertitseriarniartoqarpallaanngitsutut nalilerlugu. Tippu Geisler Rafaelsen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aamma siuaqqareerlutik ila taamatut angutittut ilaatigut ulapilersoorsinnaasarput. Joo. Tamannalu kukkuluttornernik kinguneqallattaaleraangat aamma unamminermi pissanganarnerulersitseqataaginnartarluni. Taamaappoq. Una aamma tukummeq inuusuttunnguuvoq pikkorissorujussuaq aamma assut paarilluarpasippaat. Arnaq Borup Egede isertitsivoq. Unammisut naligiilersillugit. Ilimagisinnaavara qanittukkunni imaassinnaavoq Nuuk sungiusaasua Angutimmarik taaluuna. Sungiusaasoqataalu. Aamma Noah team timeout. Suu, Noah Johnikkut taakku ilimanarsinnaapput qanittukkunni team timeoutik issaatigissagaat aaqqitassatik aaqqinniarlugit. Clara Nielsen maannakkut isersimaqataavoq. Pilunnguaq Olsen aqqutissarsilluarpoq isertillugulumi. Kulunnguaq pisarivaa. Tippu sakkortoorujussuarmik isertitseriartarami tassa iluatsittarpai aamma. Kisianni eqqummaariffigineqarami asseramikku. Illuatungaanilu Christina V. Lange. Aamma fintigissorujussuuvoq, qaangeriallaqqissorujussuuvoq, aammalu inummi unamminermi nukittulluni. Taannalu aamma atorluarpaa massakkut målinik marlunnik siuaqqippoq Nuuk Nagdlunguaq quleraartoq. Kulunnguaq isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nuuk angutileraluarluni suli siuarnerulaarnissaminut periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngimmat Nagdlunguaq suli qanilleqqeriarsinnaavoq muminnissaq sioqqullugu, muminnissamut minutsit tallimat sekundit 25 taamaallaat amigaataapput. Imminut ungasinngillat, suli kampi ammavoq, taama oqartariaqarpoq aamma Nagdlunguaq illersuinermini forsvarimi inissisimalluaqattaaruni pisarisinnaavaa ukua. Illuatungaani Nuuk aamma sukariarsinnaavoq suli kontranik amerlanerusunik ingerlatsisariaqassalluni. Isertitseriarnermini Stine Lange arsaq tigungaaginneqarmat Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Pilunnguaq Nuukkuminngaanniit massakkut qasuersertinneqarpoq. Massakkullu aamma ukiuni kingullerni iligisartagaat Clara Maniitsumiileqqinnikuugaluarluni kisianni Nuukkuumut massakkut unammeqataavoq. Qeqqanut inissinneqarpoq. Monikalu aamma ilisarisimalluarput maani Sisimiuni inuusuttuaqqani aamma SAK-mi pissartanngorniunnermi iligiittaqattaartarnikuugami pissartanngortartillu aana ingerlaannaq inissippaat Monika taakkua bakkimut piteriarlugu inummut ammaallugu Clara inissaqalertippaa ingerlaannaq. Aamma assut inissilluarpaa arsaq. Suu. Målmandimut iliuuseqarfiuminaattorujussuarmut. Suu. Inissilluaramiuk. Tassa ukua inuusuttuaqqani arlallit imminut ilisarisimareerput soorlu Kertaaqqak Kulunnguarlu S-68-imi børnecuppini taavalu aamma inersimasuni SAK-ni aamma iligiittarlutik pinikuupput. Taamaattumik imminnut ilisarisimalluartut atorluaraangamik ammaanerni arlalinni pilersitseqattaartarput pisarinnittaqattaartartillu. Ilisarisimanninnani takuneqarsinnaavallaarnani immaqa. Laura Dikam Nagdlunguami isertitsivoq uani unamminermi aappassaa. Målinik kiassutaasut marluinnanngorput, minutsit pingasut sekundit 25 taamaallaat amigaataasut muminnissamut. Nuunu Maj Lukassen arsaq tigulluanngereerlugu. Uteriisarnermiut. Tia. Karla de Kamp. Karla de Kamp. Isertitseqaraluarpoq. Marluliaqannilu tamassi isersimaqatigiipput. Suu. Assigiinngitsunik kiateqarlutik kisianni. Suu. Asulu periarfissarsiortarfiata nalaaniilluni marluliaqataa. Tassa. Ililiarmiut marlulissat assigiinngitsut aamma timersornermi aallutaqarluartut ilagivaat taakku aamma. Suu. Isikkamik arsaannermi aamma taamaattunik aamma peqarpoq. Suu, Nuunu Maria Lukassen. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Målinik kingussutaasut marlunngorput, minutsit marlussuit taamaallaat amigaataasut muminnissamut. Mumereernermi pissangatitaariaannaavugut. Taamaappoq. Aamma iligiinni tamanut pingaaruteqarami unamminermi siullerminngaanniit pointigut annaaseqarnaveersaarnissaq. Arnaq Poul Pedersen isertitsivoq. Arnaq isuaninngaanniit aamma isertitseriartarnera ajunngippoq aamma sukkagami. Assut. Qanormita una periarfissarsiorniarneq atussavaat. Assiilluataartorujussuuvoq Kia Pihlmann. Periarfissarujussuaq Nuup pissarsiarigaluarpaa. Sassarterluarnermigut isertitseriarnissamut inissaq annikillisingaatsiaramiuk. Ja. Tukummeq Berthelsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsi ataaseq kinguleruttoq. Nallunnguaq immaqa ilimagisinnaavarput. Tunioraanneq sapinngisamik sivisutinniarsaralugu, ajornanngippat isertitsinermik kinguneqartinniarsaralugu, maanna mumilivinnermi iliuuseqarniarumaartut. Louise Berthelsen iluatsinnaguli. Isikkaminik Nuunu Maria Lukassenip attoramiuk, taamaattumik Nallunnguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Sekundit 35-aannanngorput muminnissamut. Suli sekundinik 25-nik periarfissaqarput. Arnarpoq P. oqigalluinnarpoq. Suu. Angua. Suu. Aallarussinialeruttortoq, kontrarnialeruttortoq. Karla de Kamp angua arnap arsarlu pigamiuk, taamaalilluni minutsini marlunni sunniuteqanngilaq, kinguneqartitsineqanngilaq. Nuttalerneqaraangata soorunami tamakkua sunniuteqarsinnaasarami. Taanna isiginniarneqaqqissaartarpoq, minnerunngitsumik 30 sekundit kingulliit taakkua. Una isertitseriarnermik naggasineqaqqaarallassaaq, straffiunngilaq. Suu. Imatut tigumminninnera titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq suli qaangernagu aallartittutut dommerip nalilinnguatsiaramiuk. Tippu. Monika Olsen niaqugatigut eqqoramiuk utoqqatserfigereerpaa. Kisianni annerusumik kinguneqarpasinngilaq. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittoqarallassaaq. Mumereerlutik aallartileriarpata Sisimiut timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Nuuk muminnermi 15-eraarpoq. Nallunnguarmiut 13-eraartut. Tamarmik quleraarlutik naligiikkallalernikuupput minutserpassuunngitsut matuma siorna, takussavarput mumereernermi arsarneq qanoq ingerlakkumaarneraat. Aallartileriarpata Sisimiut timersortarfianiit malinnaanerput nangissavarput.